sama di tasaluhutna damang dainang naina holongan di bagasan Kristus Yesus untuk kenai buka utama partangyangan seksi lansia dohot ina naumini huriata rani adorakso tamulai ta pahibul marohata martangiang nahohom di bagasan rohat tabi. Amin. Mari dehita siabuku de nomor 467 ayat sada dohot ayat 4. Martangiang mahita asini rohama di kamu dohot dame siat Tuhan di bata amata dohot siananakna Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hatani di bata nagabi ujahan di tengah-tengah ni perpenguata di bagasan opason imana tersurat di Filipi di Bidusada mamukamai sen ayat 12 saharo di ayat 20 sada songonoma didok disi alai dipanggil rohaku ali akadongan naing ma botomuna lam manupak tu barita nauli do namasa diau pola naunggabe barita ni Kristus do akarateku tu sadok pangisi ni tangsi nang kumaliang gabe dapotan pos ni rohado tumorok dongan na di bagasat Tuhani binahen ni rateki gabe lambarani ma makatahon hatani debata sopola mabiar debatutu maka tidakon Kristus marroha late-late dohok bada-bada alai deba sian dengkan niroha niojar ni holong niroha maakai ala diboto manariason barita naulido ubaina tarhurungi aku alai na asini majami tahun Kristus sian roha namar bada dada mamulin dihirim taban nasidado hapor suhot tuau natarate asabihado asal ma dijami tahun Kristus
manang BHP pangalahona, manang marroha di bagasan, manang marroha nasitong, lasdor haku di sini, nang nuai, nang tujuan. Ai huboto manupak do itu au gabi hatu au horhonon ni tangyang muna dohot pangurupion ni todini Yesus Kristus. Ai ido nahu halunguton jalaku hirim sadok naso tarila au tumardongan nasa hiras miroha songon nasai lau songoni nang nuai marsangat Kristus marhite siat dagiku mangulu manang mate pe aku ai Kristus do hang buat diau jala laba nak tamatian ima sahatna damang dainang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Adong do sadapat dohan na jujuk rupani tadok tudungat tadonga jolma manang marhiti hirahata basa-basi alai sering tadok rupani madok songono. Apakah artinya sebuah nama? Sabolus molo tadok rupani padohan nasi songoni sahera naso adong argani kuar manang sahera naso adong nilai ni kuari manang sahera naso adong marlapatan manang berguna kuari HP molo manat kita mangatusi mangarisihi guari sasitongna bagasdo nahinakamna bagasdo lapatani ay masay bernilai situ tu dosa sitongna guari di tonga-tonga ni kita coba tadok major rupani ay mulo say diririt akan dua-duata goar niakka hitayana konna contoh di bay marupani goarna si patas sasitongna dihirim na tua-tua mana naturasta do goar patasi takolan goar si bajuju alai goar tulut di goari lapatanna goarnai GBI manguluna GBI ma parangena GBI ma parrohauna patas marroha patas marpikir patas marpangalah ala itu tuh laksai sudi akka goar na binahin akka natoras manak akka na tua-tuata sumuni parange manak sumuni pangalahuni nama jalo kuari widui merasik manang lipesian alaina pasti goar memang masai argas itu tuh jala sangat bernilai manang contoh na bidang saya terberita do misalnya kita halak batak dukon ha Kristenon madok iya di dia halak batak maringan iya di dia kita halak batak tinggal saya dibuat do kamuna saya dibuat dosa diusung do nang budayana lapatan na pasti do mata bereng di sini saya dipartahat do nani hapursyawna jala saya diradoti do
budaya naso maralo be tu napi natikon manang tu hatani debata alai tutu mulo balik-balik ni inaro tadok mazorupani mulo saya didok manang di dia maringan halak batak Kristen saya disima Jepang akan arwah saya disima adong perbeda-bedaan saya disima Jepang permusuh-musuhan dagabe ruado guarta disi dada holan gohar tai gabe roa alai dagabe si caha do guarta disi dagabe si surah do guarta disi dagabe si rehe-rehe do guarta disi noaing ahado resep asa tahu gabe si hangul honota dengan guartai songon goar halak Kristen guarta bersorbinan bahita sian nani bulus doh nani adupan nani alaman di Apostol Paulus dia memang nah parjulu ikon lam sumuruk kita di bagasan kolong ni roha sumurung di bagasan kolong ni roha ido takas di dok si Paulus ada orang suatu ceritao alani perhatopot Apostol Paulus do hina ulini hina dinggan ni persauran ni kuria na di Filipi saya marsiadu nasida jaka ulau nadinggan radena sida masih tupakan radena sida masih urupan radena sida masih tanyangan dan mernaluja ruas ni huriai lahu manupaki nasa ulau nadinggan di tonga-tonga ni huria hidupan na bedidok si Paulus say lam sumur ma holong ni rohang nai molo didok lam sumurung holong ni rohai ikut tadima holong ni rohan ni halak Kristen siap apalah holong ni roha naso Kristen itu nani dok bahasa saya didok dihita halak batak rupani si bora guguk betul sautik mamora kita luput alai sumurung ngau sautik hata sumurung nomor 8 ikut adong nilai plusta sian aka na asing imam molo gabi sumuruk kita di bagasan kolong neroha ngolutai pui di guari tampil beda gabi Kristen nah berkualitas gabi Kristen nah berbobot ngolutta ala memang sumuruk kita di kolong ni rohai gimana percuma nah badua gabe pasu-pasu ma ngolutta ala ni uli ni parangetta tohodo terhurung terat do si Paulus ala ni barita naudi alai dan gabe so ibana marfukas dan gabe so mula-ulau ibana dan gabe terate anggo barita nauli nani barita hununna nani hatahun Apostol Paulus dipakai dong situasi totong macam moton guarna son yang aku ni debata denggado ibana marsaor doh dongan nana dihurungani rap doh debata ado nani dok nani sini jadi mulun ngelubi hurak kita noaing 1 tahun menghadapi situasi pandemi corona suatu gabe terlalap kita gabe terpudum hapor siauta gabe lamur sumurut haringka sota tumangihon hatani di bata barita nauli suatu gabe sumurut nang nguluni pertanyaan mota idunani dokna
Alai gabe ikut gabe pasu-pasu satu mulut tak. Kita akan tua-tua, kita akan lansia, dot akka ina nami nama baru. Ikut gabe uli goarta. Ala nina terus gabe pasu-pasu satu mulut tak. Tuna humanyak kita. Ido natarida sian ngulu ni nang si Paulus pena. Dan gabe panabati di ibana natarate lahuma maritahun hatan itu hani. Dan gabe panabati di ibana lau patol hason persauran nadinggan rakdo akadumanna nadi humani. Napatuluhon sitong mata beritahon Kristus. Memang itu nani ida ni si Paulus. Saya dong do namar laki ni rohan itu si Paulus. Ala mamaritahon barita nauli ibana. Saya dong do namar laki ni roha lahu mamaritahon barita nauli. Sian roha bada. Sian nasumamulin. Nani dokna di Makkah hala Yahudi dot akajudais. Namar latini roha mida apostol Paulus naso mengaku karimut tuha apostolon kerasulan ni apostol Paulus. Takulan itai. Ala di dok si Paulus tung masai simpati do ibana mida kadongan aja mana dihurungani. Langsung ni matoropan nang akajolma dengan nada dihurungani simpati mida ibana tu Kristus ala ido pusat di barita nauli nasa di baritahon nang apostol Paulus pe dan olo si Paulus patuduh dirina tumibo siang Kristusi sadok gowarni Kristusido di baritahon dohot masailas rohana di sini. Apa batong? Saya masih hohok mahita di bagasan Kristus. Manotong mahita di bagasan Kristus. Halak na manotong ima na mangarajuni babua na arkado hamatiani dinguruna. Hidup apostol Paulus la bado hamatiani alani Kristus. Ido baedang nama dili mana? Ido baedang masohot ibana lahu marbarita nauli. Ai mangulu pe ibana nuain, mangulu di bagasan Tuhan itu. Mulut mati pe ibana mati di bagasan Tuhan itu. Ido benar tuntakas ido ibana. Ya mangulu pe kita mangulu di Tuhan itu jala mate pe kita mate di Tuhan itu alani nak kita pena bisan dilihat di mata de pe parasional itu ngatungan kita itu ngatungannya kadamang dainang nang lanjut usia naik ikut saya momos katio hatan itu Tuhan itu ngatongani mulut tarupani manak sa di hari pe partikian lihonon di dibata di tongatongani perdalanan di muluta alai ikon takas songon pakka porsiauni apostol Pauluson nang muluta pena madok ai Kristus do hang dua dia jalalaba do nak kematian labatanna molo si Johannes mando ay nama mundo na posya dia atepe mate ibana alani say nalom mahatani di batamian di bagasarohat jala toktong ma say tapapatar tapataridahon ngulutta naso sirang sian barita nauli aido ujahan nahot na manotong rodi saliling nililing na dingulutan atong rap dohot Kristusi mahita laho
mamaritaho barita nauli tu sadok portidio. Amin. Martangiang hita. Takasdo hatam manosoi ngulu nami asasai miyak kami jala marparange khobartu nasa ulomonerhan di ragam niaka nama nosak-nosak ngulu nami di ragam niaka nabui masa waduti hami uju terate hami uju dodok pakilalaan nami uju godang sibulusan nami nama bain pojok pikiran nami mabain madate roha nang ate-ate nami alai marsor minang syakatami hami gabi say margugu mahami tutu laho mamaritaho barita naulimi di tonga-tonga ni opas situasi nah songudia pe aido gugu nami ido ujahan nami nahot namanotong rodi saliling-liling pasu-pasu mahami kanu pasu-pasu ngulu nami pasu-pasu sudi akapoparan nami akayanakon nami pasu-pasu sadok nasa parkarijuan nami toktong ma sai rap dohoto hami laho makapadutum akaulau nadinggan di tonga-tonga ni mulu nami di tonga-tonga ni bagas nami di tonga-tonga ni huriam nang dilihat portugal atong mauliate madiho asiru hamdi hami urasi hami di dosa nami asa tamahami dia dopam holan marhiti Kristus Yesus Tuhan martangiak kami itu. Amin. Edeta nomor 660 sia ayat sada laos ta pasahak ma peliata. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaw, say sauk malomoni roham di Banua Tongaong songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hamuluan siapari, sesama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhan.
unak kami togi hotu pangucunan palua mahami sambangado ai hodo napuna harajau dohot hagugoon rodi hasangapon saliling nililingna. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata amat dohot parsaoran ni todi parbadia ima na madongani kamu saluhutna. Amin. Orasma dihita saluhutna.